Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗн пуҫлӑхӗ Галина Ертмакова. Сывлӑх сунатӑп, Галина Васильевна. Сире те сывлӑх сунатӑп. Галина Васильевна, эсир нумаях пулмасть професси уявне паллӑ турӑр. Ӑна мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илтӗр-ха? Каласа пар-ха ҫакна. Чӑнах та архив ӗҫченӗсен уявӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче темелле пӗрремӗш кварталтах пулса иртет. 10-мӗш мартра эпир ҫак уява уявлатпӑр. Уяв тӗлне хуть те хӑҫан яланах, яланхи пекех тӑрӑшса ӗҫри ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илес тесе тӑрӑшатпӑр. Иртнӗ ҫулта ҫак тӗп архивӑн тӑррине улӑштартӑмӑр, канализаци, отоплени, шыв пӑрӑхӗсене йӑлтах ҫӗнӗрен улӑштартӑмӑр. Ҫавӑн пекех калориферный система та ӗҫлет. Халь хранилищӗсенче ӗлӗк сивӗ пулнӑ пулсан паян питӗ ӑшӑ, ҫынсен ӗҫлес кӑмӑлӗ питӗ ҫӗкленӳллӗ тата юлашки вӑхӑтра, чӑнах та, 13-мӗш ҫулта темелле, 2013-мӗш ҫулта пирӗн ӗҫченсен ӗҫ ӗҫ укҫи ӳсрӗ, вӑл та пире кӑмӑла ҫӗклет. Юлашки вӑхӑтра тата архивсене питӗ ҫамрӑксем ӗҫлеме килчӗҫ. Вӗсем хамӑр республикӑрах архивистсем хатӗрленӗ май вӗсем пирӗн патӑрта практика практикисене ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсенчен эпир суйласа илетпӗр хамра. Чи маттуррисене Чи маттуррисене хамӑр патра ӗҫлеме хӑваратпӑр. Хальхи вӑхӑтра миҫе архивист ӗҫлет сирӗн? Ҫителӗклӗ-и вӗсем? Хальхи вӑхӑтра пирӗн пирӗн истори архивӗнче 56 ҫын ӗҫлет. Хальхи кун пурте ҫак вакансисем пирӗн ӗнтӗ пурте ну, вырӑнлӑ. Ҫавӑн пек специалист ҫитмест теме калама пултараймастпӑр. Тата ҫакӑнта та каласа хӑварас килет. Архив ӗҫченӗсем ҫак укҫи ӳсни, укҫа ӳсни те мӗнле каламалла, пулӑшрӗ пуль темелле. Ҫамрӑк аннесем питӗ нумай пирӗн ачасем ҫуратаҫҫӗ. Ун пеккисем вунна яхӑн. Вӑл тоже, мӗнле каламалла, ырӑ пулӑм. Ырӑ пулӑм тесе шутлатӑп эп хам 30 ҫул ытла ӗҫленӗ май архивистсен ӗҫ укҫи хуть те та сахал пулнӑ. Халь ҫавӑ туйӑнать. Ӗҫлеме хавхалантарать. Ӗҫлеме хавхалантарать. Хальхи вӑхӑтра истори архивӗнче мӗнле документсем упранаҫҫӗ? Истори архивӗнче управлени, управлени докуменчӗсем кӑна мар, тата пирӗн фотодокументсем 30 пине яхӑн, даже ытларах та ӗнтӗ, 30 пин ытла фотодокументсем, карта докуменчӗсем упранаҫҫӗ. Вӗсене паянхи кун хут, хут ҫинчен ӗнтӗ эпир электронлӑ мая куҫарасшӑн тӑрӑшатпӑр. Халь ӗнтӗ техника та малалла аталанса пырать. Эпир те кая тӑрса юлмалла мар тесе тӑрӑшатпӑр. Программӑсем тӑватпӑр эпир. Видеоматериалсем кӑларатпӑр. Вӗсем халь юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ эпир Российӑра ирттерекен конкурссенче пирӗн ӗҫсем пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсене тухса пыраҫҫӗ. Халӑха ӗнтӗ электронлӑ пулӑшу парас енӗпе мӗнле ӗҫлетӗр? Ҫынсем тенӗ пек халь юлашки вӑхӑтра ытларах ҫакӑн пирки калаҫаҫҫӗ вӗт-ха, электронлӑ пулӑшу илесшӗн ӗнтӗ пурте. Компьютера кӗрен те тем те тупма пулать, темле документа. Ун пек май пур-и сирӗн патра шыраса тупма? Паянлӑха ун пек май ҫук, но малалла ҫакӑн, именно ҫакӑн пек тӑвас тесе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Халь пирӗн архивный фонд база тунӑ ӗнтӗ эпир. Ҫавӑнта кӗрсе пӑхсан ҫакна ӗнтӗ эпир электронный хамӑр сайт ҫине кӗртсе хурасшӑн те ӗнтӗ ҫынсем килӗнче ларсах шыраса тупма пултараҫ хӑйсен кирлӗ документсем. Ҫав, ҫав ӗҫпе ӗҫлетпӗр. Хальхи вӑхӑтра халӑх ыйтӑвне туллин татса пама май пур-и? Ҫынсем ытларах мӗнле ыйтусемпе пыраҫҫӗ сирӗн пата? Пирӗн истори архивӗ ӗнтӗ хамӑр правительствӑн докуменчӗсене упранӑ май чӑнах та эпир правительство шайӗнче иртсе пыракан мероприятисенче те анлӑ усӑ куратпӑр ҫак документсемпе. И хамӑрӑн ҫӗр, хамӑн, хамӑр республика ҫыннисем чӑнах та питӗ нумай документсем наследство тетпӗр ӗнтӗ, ҫурт-йӗр, ҫӗр уйӑрни ҫинчен ҫав документсем пурте пирӗн патӑрта. Тата пирӗн патӑрта шырама пыраҫҫӗ. Вӗсене тупса паратпӑр. Халь пирӗн ҫав унтан тата родословный теҫ. Питӗ мӗнле каламалла, паянхи кун. Пурте ҫавӑнпа интересленеҫҫӗ. Йӑхсемпе интересленекенсем нумайланаҫҫӗ. Йӑхсемпе, хӑйсен тӑванӗсемпе, истори, учреждени историсемпе, организацисем питӗ нумай ҫын ӗҫлет пирӗн патӑрта. Хальхи вӑхӑтра читальный зал пӗчӗкрех, пурӗ 30 ҫын кӑна 30 ҫын кӑна ӗҫлеме пултарать, йышӑнма пултаратпӑр. Малалла ӗнтӗ пирӗн ҫав ҫӗнӗ ҫурта хута ярсан паҫӑрах каларӑм, электронный вулав пӳлӗмӗ те пулать тата вот читальный зал тетпӗр ӗнтӗ, вулав залӗ пысӑк пулать пирӗн. Унта ӗнтӗ вара малалла пурне те кӗтсе илме пултаратпӑр. Кулленхи ӗҫре сирӗн мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тивет? Йывӑрлӑхӗсем те пурнӑҫ йывӑрлӑхран тӑрать. Ҫав йывӑрлӑхсем кашни кунах шухӑшласа пырап, ӗҫе пынӑ чухнех шухӑшласа пырап. Паян тата мӗн тумалла-ши, ыран тата мӗнле тумалла-ши тесе проблемӑсем пулаҫ, вӗсене ӗҫ вӑхӑтӗнче, ӗҫ кунӗнче ҫавӑн пек мӗнле каламалла? Вӑхӑтра татса пыма тӑрӑшса пыратпӑр, чӑнах та. Республикӑри мӗнле учрежденисемпе эсир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗр? Архив тенипе хӑй пӗччен кӑна ӗҫлеме пултараймасть учреждени. Ҫакӑн пек ӗлӗкхи документсем гуманитарный институт, гуманитари институтӗнче нумай упранаҫҫӗ. Ытти патшалӑх архивӗсенче, муниципальнӑй архивсенче те пӗрне районти архивсенче тата библиотекӑсемпе музейсенче. Юлашки вӑхӑтра эпир питӗ нумай ӗҫ туса ирттеретпӗр. Яланах пӗр-пӗрне пулӑшса пӗрле мероприятисем ирттеретпӗр, документсене пӗр-пӗринчен илме те пултаратпӑр. Ҫавӑн пек пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлетпӗр эпир. Малашнехи тӗллевсем мӗнлерех сирӗн? Малашнехи тӗллевсем вот ҫак ҫамрӑксем килни савӑнтарать терӗм. Вӗсене малалла ҫак электронный формата куҫарса пӗрмаях ҫав тусан ӑшӗнче ан ӗҫлеччӗр тесе тӑрӑшмалла ӗнтӗ. Унтан реконструкци ҫав халь ӗнтӗ пӗтсе пырать, туса документсем илсе пыратпӑр. Унтан ҫак документсемпе усӑ курса эпир питӗ нумай ӗҫ тӑватпӑр. Вӑрҫӑсенче, вӑрҫӑсенче пулнӑ ҫынсене ӗнтӗ, унтан репрессине кӗнӗ ҫынсем ҫинчен кӗнекесем, сборниксем кӑларатпӑр. Кӑҫалхи ҫул 100 ҫул ӗнтӗ пӗрремӗш вӑрҫӑ пуҫланни 1914 ҫулхипе 18-мӗш ҫул таран ҫав вӑрҫӑ ҫинчен питӗ пысӑк конференци, межрегиональный конференци ирттересшӗн. Унта питӗ нумай ҫынсем килмелле пирӗн патра. Унтан вара ҫакна икӗ томпа сборник кӑларасшӑн. Унпа пирӗн Федор Николаевич Козлов кандидат, истори кандидатчӗ пулать темелле. Вот вӑл заниматься тӑвать. Унтан тата Чибис Александр Алексеевич, вӑл тоже кандидат исторических наук, вӑл тоже Шупашкар ҫинчен. Халь пирӗн виҫӗ томлӑ истори города Чебоксары. Хальхи паянхи кун вӑл тӗп архивра Мускавра федеральный архивсенче ӗҫлет. Документсене унтан та усӑ курса илесшӗн те. Унти документсем те пулаҫҫӗ. Культура ҫулталӑкӗ пулнӑ май ӗнтӗ мероприятисем те ирттерме шутлатӑр пуль ӗнтӗ? Правительство шайӗнче пулса пыракан мероприятисене чӑнах та чӑн малтан пирӗн патӑрта шыраҫҫӗ. Мӗнпур мероприятисене эпир хутшӑнса ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ туса пымалла ӗнтӗ пирӗн. Каларӑм ӗнтӗ, ҫак сборниксем, межрегиональный конференцисем, вӗсем кӑна мар, выставкӑсем питӗ нумай тӑватпӑр эпир. Халь нумаях пулмасть, 20 ҫул, Конституци 20 ҫул тултарчӗ, Россия Конституцийӗ. Унта тоже усӑ курнӑччӗ пирӗн документсемпе. Професси уявӗ кунӗпе хамӑрӑн патӑрта ӗҫленӗ ветерансене, пирӗн патра килсе ҫӳрекен краеведсене пурне те кам хамӑрӑн халӑх историпе интересленет, пурне те именно пурне те ҫак професси уявӗпе саламлас килет, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Эпир те сире саламлатпӑр. Тавах Галина Васильевна пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.